Salude a totus, oje chin Tiritiri semus ghetados a Casteddu, ca mi cherio fagher una negossiada chin d'unu personaggiu chi inoche veramente est famadu in totu sa Sardigna. Oje semus bennidos a domo sua e chin issu nos cherimus fagher una bella negossiada, issu est un'artista a trecentosessanta grados, est cantante, est mastru 'e ballu, faghet unu muntone 'e cosas. Pro ischire chi est nos depies sichire e como andamus a l'addobiare e gai bos lu presento. Bos l'apo nau, semus in Casteddu e oje so bennia a m'addobiare chin d'unu amicu ca mi cherio fagher una bella negossiada de unu muntone 'e cosas veramente bellas ca issu est un'artista a trecentosessanta grados Cantat, ballat, iscrivet libros, dae minore, dae pitzinnu minore, e duncas oje bos lu cherjo presentare e in prus est unu piachere mannu a beru a faeddare chin issu. Est inoche a costazu meu est Emanuele Garau. Salude Emanuele. Salude a totus e bene agatados. So cuntenta oje chi so in Casteddu e in prus chi so chin tecus. Aprofito de s'ocasione propriu pro mi fagher una bella negossiada de cosas bellas, de cosas insomma chi so sicura an a piagher fintzas a chie nos est biende oje, a sos telespetadores de Telesardegna. Deo a beru no isco dae ue cumintzare a ti pedire carchi cosa ca tue as fatu de totu. Semus in s'ambitu de sas traditziones populares, de su cantu populare, de su cantu sacru, a beru b'at unu muntone 'e cosas de li pedire, però deo a l'ischis ite faco, cumintzo dae s'urtima opera ch'as fatu ca issu at iscritu unu libru, unu romanzu. Unu romanzu chi est iscritu in italianu, ma est no est de tema italianu, namus, e infati si lu leghies bos nde rendies deretu contu, issu ponet in intro a beru totu però su su chi at istudiadu a manera galana, ma che lu ponet in mesu e duncas est a beru unu libru de lèghere. Anna Rosa Derios. E contanos de custu libru, de custa femina e proite as iscritu unu romanzu ca fintzas a como at iscritu saggios e at iscritu libros supra su cantu populare sacru, profanu, su duru duru, anninnias, cosas insomma chi prettamente de traditzione populare e inoghe as cherfiu fagher un'opera literaria. Prima 'e totu bos chelzo saludare e ti ringrazio meda pro totu su ch'as nadu subra a mie, ma no no est totu su ch'as nadu tue. Anna Rosa est naschidu pius de vint'annos faghet, sigomente deo mi so apo fatu semper ricerca, so andadu a intervistare sos betzos 'e sas biddas, deo dogni 'olta chi atopo unu una pessone chi chi connoschet cosas antigas so prontu igue a assorbire, a a connoschere su chi est su passadu sou. E gai apo fatu da cando fio minoreddu, cando tenia treigh'annos apo incominzadu, unu guastu propriu, però gai fut. E custa Anna Rosa deo l'apo iscrita pius de vint'annos faghet e poi est sutzessu chi non mi piaghiat comente l'aia iscritu, poite l'aia iscritu in italianu, italianu letterariu correttu, e no no teniat anima custa femina. Tando, daboi de vint'annos, apo pensadu, m'apo ammentadu comente comente faghiat nonna mia cando nos contait sas cosas, unu pagu in sardu, unu pagu in italianu, comente li 'essiat, ma non fut importante comente lu narait, ma fut importante su chi narait. E gai deo apo fatu custu contu de Anna Rosa, chi est una femina sarda chi si ch'est andada dae sa Sardigna cando teniat bintichimb'annos, cun d'una istoria e comente sempre si faghiat in Sardigna incomintzat a faeddare de sa de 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 s'erentzia sua, dae sa nonna, sa jaja, su jaju e sa mama e su babbu e poi incomintzat a faeddare de issa. Però sigomente pro issa est pius importante, sun pius importantes sas raighinas chi no su chi at vividu issa, e tando incomintzat propriu da sa fine de s'Otighentos cun su contu de sa jaja e de su jaju, fintzas a arrivare a sa fine de sa vida sua, in d'unu limbazu chi est, comente si narat, unu italianu porcheddinu, proite issa aiat fatu solu sa terza elementare e mes'annu de sa de sa cuarta. E. Però poi est andada a vivere in continente e s'italianu l'at devidu imparare, però sa forma linguistica, sa forma grammaticale de sa conca sua est addurada cussa sarda e deo apo crèfidu fagher faeddare custa femina cun custu limbazu. E in prus si contat namus s'istoria, ca no est su contu ma propriu s'istoria de una bidda sarda chi est Marghisei no, chi est sa bidda, podet esser cale si siat bidda sarda, ca s'istoria de custa bidda est universale namus e duncas fintzas cust'isseperu de contare sa vida nostra moghende dae propriu Una bidda comente bi nd'at milli in Sardigna. Est beru, una cosa chi chi a mie m'at m'at affascinadu, ammajadu, est bistadu chi cando deo faeddaia cun sa zente manna, issos mi narain sempre, Deo est comente chi essere naschidu in su Medioevo e poi mi che so agatadu in d'un'atteru mundu cumpletamente divressu e gai est bistadu pro pro Anna Rosa, deo apo chircadu de che ponnere a intro de custu de custu romanzu, de custa istoria, apo chircadu de che ponnere intro so cussu chi custa zente m'aiat contadu, poi est beru chi bi sun piculeddos de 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 istorias chi sun sutzessas de abberu, atteras cosas chi deo m'apo inventadu, ma sempre faghende comente riferimentu a custu mundu chi deo apo iscultadu e in parte apo vividu deo puru. Mi chiamo Derios Anna Rosa, so naschida su vintinoe de Nadale de su millennoighentosdeghennoe, del diciannove sono, del ventinove del mese di Natale, alle tre di notte ne sono nata. A Marghisei, in su Logudoro sono nata, in Sardegna. Il paese mio si chiama Marghisei. Marghisei non è un paese molto grande, è tutto rotondo. Arrivandone dallo stradone di Gurù, dopo che ne sei uscita dalle curve tutte coperte degli alberi, tott'in d'una se ne presenta davanti chi paret unu 'attulinu drommidu in d'un'adde. Tutto a giro del paese ci sono questi monti un po' azzurrini, un po' alti e a inghiriu ci sono uliveti molto antichi, vecchi, roba di molti secoli. E poi bi sunu sos chercos e suerzos e piante di corbezzuli, ulidones e ruos chi 'ogan mura e mirto c'è. È un posto bello il paese mio. Di lontano sembra quasi quasi a vederne a una cartolina. Io non ci sono tornata più dal 1939 e già sun duas dies. Era bello in tempo de tando perché tutti ci conoscevamo, tutti ne sapevamo di tutti. Quando uscivi di casa di mattina ti chiedevano E beh, dormito bene hai? Eia, sembrava di esserne tutti parenti, tutti cugini, zie e zii. La gente sapeva tutto di tutti e subito si sapeva se uno era nato o se se n'era morto. Quando da piccola ne giravo in tutto il paese, delle volte ne capitava che qualcheduno mi diceva E tue, fiza 'e chie sese? E io rispondevo totu bragosa, Deo so sa fiza de donna Peppina 'e Logu. Ih, e tantu no fit bella mama tua! Sempre così mi rispondevano. E io n'ero troppo orgogliosa della bellezza sua e ne sono cresciuta come se la bellezza di mamma ce l'avevo io. Solo da più grandicella me ne sono accorta che era mia mamma a esserne bella, non io. Ma prima non lo sapevo. Ecco, su mundu chi as viviu tue, ca tue l'apo nau prima ses un'espertu de traditziones populares, ca l'as nau, as istudiau, as fatu chircas, non ti l'as imbentau insomma, est frutu de una chirca de annos e annos e annos e as cumintzau chin sa tesi de laurea tue, propriu a minore, in pessu laureau chi as fatu una tesi supra su ballu sardu e chi ti l'an propriu publicada Edizioni della Torre, quindi fintzas edizione di pregio comente si narat, editziones de primore. Proite poi ti ses laureau in Accademia delle Belle Arti, quindi proite custu, cioè Accademia Belle Arti e ballu sardu? Tenzo custos duos mundos chi andan afiancados, da una parte custa passione pro s'arte in generale e nos semus atopados in custu in custu meravizosu parcu de Casteddu inue b'est sa galleria comunale chi est su logu inue bi sun operas de arte Francesco Ciusa insomma operas de arte de importu mannu e poi sas traditziones populares. Deo so naschidu da babbu e mama chi sun de Iscanu e de Tinnura E sun bennidos a vivere in Campidanu, a faca a Casteddu, po su tribagliu de babbu meu. Però mama mia e babbu meu an sempre faeddadu su sardu, pro a mie su sardu fit solu sardu campidanesu, solu sardu logudoresu, su campidanesu non lu connoschia, proite in iscola faeddaiat italianu, in domo su logudoresu. Deo pro totu, fintzas a sos deghessete degheot'annos, sa vida mia fut finas a su chenabura a bustare, in Casteddu, in Elmas, inue isto. Dae su chenàbura finas a sa domìniga sero in bidda, cun totu sas vacantzas de iscola, Nadale, Pasca, semper in bidda. E quindi apo apo vìvidu custos duos mundos, cussu metropolitanu, amus a nàrrere, e cussu de sa 'idda, uguales, poite sun importantes a sa a sa matessi manera s'unu e s'àteru. Deo so fatu de custas duas partes, no no poto nàrrere de èssere casteddàgiu ebbia ma nemmancu de èssere iscanesu o tinnuresu, deo so totu custas partes e quindi apo fatu s'Academia de Belle Arti in Tàtari e apo connotu custu professore di beni culturali ed ambientali, un'archeologo mannu chi si narat Marcello Madau e e cun issu apo istudiadu beni culturali apuntu. E in su momentu de sa tesi deo l'apo propostu de de faghere custa ricerca subra su ballu sardu ca de minoreddu deo ballaia in unu gruppu folk e quindi mi interessaiat sa cosa e issu m'at nadu, bene meda, tratamus su ballu sardu comente unu bene immateriale de tutelare e gasi apo incomintzadu a faghere ricerca sull'area e e ricercas in a intro 'e sas bibliotecas e gai est naschidu su primu tribagliu Il ballo sardo. E dae cue però tue namus as cumintzadu chin su ballu sardu, ca a oje, podimus narrer, tue ses fintzas mastru de ballu sardu e de totu sos ballos de Sardigna, una cosa segundu mene tropu bella. E mi depes contare si a beru semus diversos gai comente nana dae capu 'e susu e capu 'e josso o fintzas si in sos ballos invetzes namus chi su passu cussu est, no? Diferentzias bi nd'at meda, diferentzias sun meda proite dogni 'idda, comente in sa limba, comente in su mandigare, comente in sos bestires traditzionales, una diferentzia b'est sempre. Est a narrere però chi sa Sardigna est una, bi sun elementos chi s'agattan in su ballu nugoresu comente in su ballu campidanesu, In su ballu nugoresu, in su passu torratu, b'est su custa cosa de si tremulare, de drinnire cando si ballat. Sa matessi cosa bi fit in su ballu campidanesu. Sos istudiosos naran. chi bi fit una unu motivu pro custu pro custu pro custu movimentu, poi s'est si si est evoluto, in Logudoro si ballat in d'una manera, in Campidanu in un'atera, ma sa raighina est sa matessi. E a mie piaghet meda, mi piaghet a imparare ca so tropu curiosu, dogni 'olta chi ando in d'una 'idda e agato calicunu chi ischit ballare de abberu e assora deo mi ponzo pro l'imparare. Su tribagliu chi apo fatu però, proite a mie non mi piaghiat cando fio minore, cando depia imparare a ballare mi narain copia, e proite si faghet gai, ca si faghet gai, e a mie custu non mi bastaiat. E tando apo chircadu de, comente a narrere, inventare unu unu metodo Comente si faghet in iscola, cando sos pitzinnos imparan a iscriere, non si partit nendeli faghe unu tema, si partit da sas da sas literas e poi sas peraulas e gai finas e gai depet essere in su ballu sardu, bi depet essere una unu percursu didatticu chi ti giughet da su primu movimentu finas a imparare sos ballos e poi a connoschere totu sos atteros movimentos. E infatis as fatu fintzas unu ciclu de letziones in CD, cioè ube sa zente chi a dolu mannu non podet andare a ballare in sas iscolas chi si faghen, pompiande lu podet a su mancu provare a lu faghere. Contanos fintzas de custa avventura, ca custa puru segundu mene est un'avventura, non penso, perlomeno chi deo isca, no est mai istada fata e as fatu su CD chin sas video letziones e fintzas però su libru. E sa chistione est bistada custa, deo dogni libru chi apo iscritu, a parte Anna Rosa, sun bistados semper liberos naschidos dae un'esigèntzia, ca sa zente mi naraiat, eh però tiat esser bellu a connoschere custa cosa, comente, e assora deo ite apo fatu, apo chircadu de torrare in unu video, faghende unu tribagliu didatticu meda, elementare meda, pro imparare a totu sa zente chi li piaghet su ballu sardu, cale sun sos movimentos e so partidu propriu da s'ABC comente a narrere, chircande de fagher biere sos movimentos, sa postura, sa manera de s'apoderare cando si ballat e gai. Est unu liberu chi est andadu bene meda, depo narrere, e poi b'est bistadu e m'at fatu piaghere meda sos piciocos de sa FASI, de sa Federatzione de sos Immigrados in Italia, an fatu unu tribagliu simile, però propriu pro narrere chi Est una cosa chi si podet cumpartire cun totu cantos, issos m'an giamadu propriu proite aian 'idu su tribagliu chi aia fatu deo ed est bistadu bellu meda proite nisciunu in Sardigna est mere de sa traditzione populare, sun cosas chi apartenen a totu e totu cantos las depimos cumpartire cun totus. Gianluca Piras. Fisarmonica frorizo de fisarmonica frorizo fisarmonica frorizos cun sonete a consonu cun sonete a consonu cuncordu che babbu e fizo su ballu est pienu de sonu fisarmonica frorizo fisarmonica frorizo cun sonete a consonu cuncordu che babbu e fizo su ballu est pienu de sonu fisarmonica frorizo tigiri tigiri dan tigiri dai tigiri tigiri din tigiri della tigiri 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 din tigiri dai tigiri tigiri dan dan dai Alla fisarmonica Antonello Carta. Un'atera cosa bella chi as fatu, sicunde mene, ecco, si cherides biere a beru totu su ch'at fatu, no, totu no, parte manna de su ch'at fatu Emanuele Garau, issu at unu canale YouTube chi est Memorias, ube at postu a beru video, recensiones, andai a lu biere, poi però bos cussizo de andare a lu biere dal vivo, eh, ca sicunde mene sa menzus cosa est cussa de andare a lu bier dal vivo. E una cosa bella ch'as fatu est una biografia de Maria Carta. Maria Carta penso chi no apat bisonzu de peruna presentatzione, penso chi totu sos sardos la connoscan. Tue as fatu una biografia e insomma fintzas chin documentos, insomma cussa puru una bella chirca. Pius de vint'annos faghet l'apo iscrita. Deo apo tentu sa fortuna, sa sorte manna de la connòschere, de èssere amigu sou, de istare in domo sua pro tempus meda e pensa unu pagu in su norantases, issa est morta in su noranta in su norantabattor, in su norantases deo timia de m'immentrigare sas cosas chi aia vividu cun issa e tando apo incomintzadu a iscriere totu sos momentos chi aia vividu cun issa e apo iscritu unu muntone 'e cosa e poi sigomente so istadu appassionadu sempre de su cantu, de sa vida sua, un'attrice, una cantadora e quindi tenia totu articulos de giornale, registratziones de intervistas e a s'ora ite apo fatu, apo postu in fila, ordine cronologico, totu su chi chi issa aiat fatu, poninde bi puru cosas chi issa aiat contadu a mie. Apo chircadu de no b'essere in cussu liberu, comente chi esseret issa a si contare sa s'istoria de sa vida sua. E est bistadu unu tribagliu chi m'at emotzionadu meda, unu tribagliu cuntrastadu Proite da una parte bi fit custa custa emotzione manna, ma da s'atera parte su dolore de de aer perdidu un'amiga, una pessone importante meda pro sa vida mia. E e però poi at tentu, insomma, sa zente l'at leggidu, ancora ora ancora oe si 'endet, mi faghet istranu cando ando su Amazon e bido sos liberos mios, mi faghet una cosa una istranu. Serra aberi su sonette, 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 su passu già l'est sighende, in s'aera che coette, parene sos pes brinchende, serra aberi su sonette, serra aberi su sonette, serra aberi su sonette, digri digri dan digri da, digri digri dan digri da, digri digri dan digri da. As iscritu poi fintzas libros supra sas cantones populares, no? Pro mannos e minores. E a mimmi m'agradit meda propriu cussu de su duru duru, no? E fortzis ca jaja mi cantavat su duru duru, mi picavat in coda e mi la mi la cantavat. Ecco, custu puru Custa limba e custa melodia e custu ritmu chi s'ispricat in custas cantones chi sicunde mene sun de una bellesa ispantosa. E igue puru est sa curiosidade. Deo cando prima apo iscritu su libru 'e su ballu subra su ballu sardu, però bi fit calchi cosa chi no torraiat. E tando apo incomintzadu da sa zente 'e domo, nonna mia, sas tias mias, nonnu meu, totu sa zente 'etza chi tenia in domo. E issos mi naian, e boh si faghet gai, no l'isco, però a sa fine issos sas cosas las connoschian. Oe chie istudiat pedagogia l'ischit bene chi bi sun passazos chi sun fundamentales pro sa creschida de unu piseddu, sa ninnia est su primu cantu e poi bi fun su su duru duru, su serra serra, su tai tai, totu cantigos chi serbian, oe si narat sviluppo psicomotorio, nonnos nostros no l'ischian custu, ma ischian però chi cussu si depiat faghere e totu cussu serbiat pro che faghere intrare sos pitzinnos in su mundu de sos mannos, in su ballu sardu, proite antigamente in su tundu de sos mannos sos pitzinnos no bi podian intrare, no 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 fit una cosa e tando sos pitzinnos ballaian a contu issoro. Aia intervistadu custa femina de Uliana chi istait inoghe in Pula e m'aiat nadu custa cuartina, Passu torrau e a su durdurinu Dae minore l'apo imparau, dae pitzinna sena fagher sinu. E custa cuartina narat comente fit su mundu a s'ora chi sos pitzinnos ballaian a banda a parte issoro, dae pitzinna sena fagher sinu, cando ancora s'isviluppu no bi fit istadu, proite si intraiat in su ballu cando si si diventait mannos, si intraiat in su mundu 'e sos mannos. E duduru duru e duduru dai Custa pipiedda no si morrat mai Mellus chi si morrant bacca cun vitella Ca sa vitelledda si dd'eus a papai Custa pipiedda dd'eus a coiai E duduru duru e duduru dai E duduru duru stai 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 Serra serra palas a terra palas a muru su topi murru murru su topi totu sa noti totu sa dì A ci papai a tia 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 Babaiola babaiola piga su libru e bai a scola piga su libru e bai a Casteddu e potamindi u bell'aneddu u bell'aneddu po mi coiai babaiola pronta a bolai babaiola pronta a bolai Dinghiliana, dinghilianedda, babbai a capottu e mammai a gunnedda, e sa pipia a camisa arrandada, froccus in conca e bene arrepiccada. Dinghiliana, dinghiliana, mannoi e nannai funt a talana, e s'amorada est a sa festa, e s'amorau arribat nottesta, nottesta o cras a notti. Dinghiliana, dinghiliana, dinghiliana e bonanotti. A propositu de pitzinnos e de mannos e de ballu, tue dae cantos annos como faghes iscola de ballu sardu, non petzi in Casteddu ma insomma in unu muntone de locos chi est tropu longu fintzas a los mentovare totus, dae cantos annos e Nos contas pròpiu comente as bidu un'evolutzione fintzas in in s'interesse, in sa zente chi partècipat, comente sicunde mene poi ca l'apo bidu comente fintzas sa zente como at un'ocru diferente fintzas pro su ballu sardu. Est beru, est beru. Deo dae minoreddu apo balladu in su gruppu, in sos gruppos folcloristicos, Poi non mi piaghiat pius, proite gruppo folcloristicu cheriat narrere fagher coreografias, ballare pro sa zente chi t'abbaidaiat, non mi piaghiat pius. Deo aia imparadu cando tenia deghe undigh'annos in sa 'idda 'e mama mia, cun sos mannos chi faghian intrare in su ballu a mie e una un'amiga mia chi si naraiat Maria Antonietta, su babbu balladore seriu, cun issa fio intradu sa prima 'olta. E in su norantases, norantasette, m'aian preguntadu, zente de inoghe de Casteddu, m'aian preguntadu de los imparare a ballare ma chena fagher coreografias, a ballare pro ballare. E deo apo cumpresu chi bi fut custa netzessidade. E in su millenoighentonorantasette Dante Oliana s'aiat inventadu custa discoteca de ballu sardu, proite sa zente Intendiat su bisonzu de torrare a ballare pro ballare, pro si divèrtere, pro si tènnere a sa bratzeta, pro si dare pro ballare a manu a manu tenta, no. Pro essere abbaidados dae sos atteros, ed est bistada una cosa importante, proite como a distantzia de de pius de vint'annos sa zente cheret ballare pro ballare ed est unu passu addenanti importante meda pro sa Sardigna, pro totu cussos chi pro annos si sun ilgonzados de esser sardos ca su ballu sardu fit una cosa rustica e de zente de sas biddas e pro fortuna. In s'andare in su 'ennere mi che l'apo manicadu, mi che l'apo, mi che l'apo, ma mi che l'apo manicadu. A Nugoro so andadu, a Nugoro so andadu, digri digri dan digri dai, digri digri dan digri da, digri digri din din dai. Adio Nugoro adio, adio Nugoro adio, ca parto pro mi ch'andare, ca parto pro mi ch'andare, cando deo ap'a torrare, cando deo ap'a torrare, cando deo ap'a torrare, sos mortos den esser bios, adio Nugoro adios, adio Nugoro adi, adio Nugoro adios, ca parto pro mi ch'andare, E fintzas una cosa importante sicundu a mene tocat de la narrere, su ballu sardu est condivisione, est a cumpartire, est a ballare totu paris, fintzas cada unu chin su passu suo chi poi copiat, ma est propriu su ballu chi chi nos faghet populu sicundu mene no, ca in cue si biet cando unu est a beru abbratzadu a bratzete chin s'atteru chi non contat prus nudda. Est beru, est custa sa cosa pius importante e oe, e lu depo narrer, sos campidanesos an sempre balladu sos ballos de su cabesusu, ma oe mi faghet piaghere meda chi cando Sos grupos si nde lean sa 'estimenta de ispetàculu e si ponen a ballare in piatza, fintzas sos de Orgosolo ballan su ballu campidanesu, sos de Mamoiada ballan su ballu de Aristanis e custa est una cosa bella meda, proite sa Sardigna est una, si deo poto mandigare pane civraxu o pane carasau e sun bonos matessi totos duos. Ja l'apo fata bella a mi cogiare mai l'essere fatta sa cuccada muzere mia cheret peleada dae cand'at imbitzadu a cumandare Un'àtera cosa de importu mannu est chi tue as iscritu unu libru chi dae su tìtulu Biddas e tratat pròpiu de sas limbas de Sardigna, de sas variedades, variantes, mutimulas comente nos paret, insomma, e infatis tue cantas in logudoresu, cantas in campidanesu, no as perunu problema e faghes sos cantos de totu sa Sardigna. Custa puru est una cosa importante meda, limba e ballu, limba e traditziones populares, est totu unu ligàmine, est sempre su matessi filu chi ligat totu a pare, no? Est beru, est beru. Deo dae sempre mi piaghen su sonu, mi piaghet su sonu de sa limba e tue l'ischis mezus de a mie, In s'Otighentos, in su Noighentos, sos poetas chi an iscritu, an iscritu in custu logudoresu istandard, Peppinu Mereu de Tonara at iscritu in logudoresu istandard. E deo apo chircadu de faghere unu passu a in segus. Tando apo leadu una poesia de Peppinu Mereu e l'apo fata leggere a un'amigu meu de Tonara e l'apo nadu, traduimila in tonaresu e mi la depes leggere in tonaresu. E su sonu cambiaiat, su sonu de sa limba fit divresciu, e gai pro su campidanesu, pro su nugoresu, e assora apo fatu custu tribagliu e apo leadu poesias chi esseren faeddadu de cussa 'idda in manera particulare e apo chircadu zente de cussas biddas pro mi leggere sas poesias chi poi deo apo cantadu, deo apo chircadu de mi de mi nde leare su sonu, su fonema, no isco si bi so resultadu, però Mi piaghiat custa differenscia, poita est una ricchesa custu libereddu chi apo iscritu cun su CD de sos cantos e de sas poesias registradas, deo creo chi siat una ricchesa, ma no proite l'apo fata deo, proite est ricca sa Sardigna, deo apo solu leadu un'iscatuleddu e che los apo postos a intro. Ovodde cun Ollollai, ddui tessint burras, in Dèsulu faint turras po ndi tenni su manistu, scateddus faint in Sestu, pigant imbudu giustu, sa saba de su mustu dda faint in Meana, Palias in Tonara, noi arriat Lissuna, Pillas de pira e pruna bendint gesturesus, E de bellu frutu su sighennuradesus, arramini luxenti bendint is isillesus, i mercantis sassaresus bendint sa pannia, in Cuartu Sant'Aleni in Ceraxus Maria, Sant'Arega in Deximu e Cuartucciu Santu Brai, Assemini e Sa E sos cantos sacros ue los ponimus? Un'àtera, a beru, un'àteru, un'àtera òpera chi at fatu Emanuele est cussa chi tratat de su cantu sacru, chi at una traditzione in Sardigna manna, ispantosa, cussu lu depimus mentovare, dai. L'apo fintzas bidu deo in Uliana interpretande, recitande sas òperas de Bonaventura Alighieri in ocasione de sa Pasca. Est veramente un'emotzione, unu sentidu boh chi non benit bene mancu a lu nàrrere. Tue pensa chi sos primos documentos iscritos de cantos in Sardigna sun gosos e sun de su de su chimbighentos. Sos cantos de cresia sun importantes meda e e totu su cantu Puru su cussu chi namus cantos profanos, cantos de amore, mutos, sempre tenet calchi cosa chi si ligat a sa a sas cantones de cresia. Apo fatu in su duamiza e tres custu liberu subra chi si narat Tracce di Sacro, subra sas cantones de de cresia e apo chircadu de agatare sos cantos de su de sas sas festas de su calendariu de s'annu liturgicu. Però sigomente non m'est bastadu, como, tra pagu, depet bessire unu tribagliu nou, chi si narat Ballos e pregadorias, e in custu tribagliu bi sun oto cantos a ballu e oto cantones de cresia, e b'apo postu su Deus ti salvet Maria e poi apo fatu custu tribagliu Apo agatadu unu cantu de su milletreghentos, su Dies Irae, de Beato Tommaso da Celano, e apo agatadu sa tradussione fata dae Pedru Casu, Babbai Casu, cussu chi at iscritu Notte de chelu e sas cantones de Nadale. Apo agatadu custu custa custa tradutzione. E assora m'est bennida custa cosa e apo incomintzadu a tradurre, a comente si narat, tradurre, a boh, a bortare in sardu sos cantos gregorianos, apo fatu il Veni Creator chi est diventadu Beni Criatore, lo Stabat Mater est diventadu Mama Dolorosa e sa cosa chi m'at ispantadu meda est comente in su cantu gregorianu chi totu sas sillabas de su cantu depent falare in cussa nota precisa, in sa 'ortada in sardu calan a sa matessi manera, custu a nàrrere comente su sardu est una limba arcàica ma in evolutzione continua, proite oe faeddamus unu sardu divressu da cussu de su millesettighentos, pro nàrrere. E difatis tue in custas dies pròpriu as publicadu e postu fintzas in su canale YouTube Bos l'ammento Memorias pròpriu unu video ispantosu. Deo apo pensadu a fàghere unu video chi m'esseret rapresentadu e su cantu chi apo pensadu chi chi deo chi mi piaghet de pius cantare e iscultare est su Deus ti salvet Maria, custu cantu antigu e totu sos sardos chi sian de s'ala 'e Campidanu, de su Cabesusu, de sa Gaddura o de cale si siat parte li piaghen e l'intenden comente cantu chi chi lis appartenit. E e poi in Sardigna tenimus meravizas de de arte chi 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 sun pagu connotas. Deo apo fatu dae pagu, daboi de vint'annos, so torradu a s'Academia di Belle Arti in Tàtari e apo agatadu custu professore de Istòria de s'Arte chi nos at nadu, est innùtile chi deo bos faedde de Michelangelo, de Leonardo e Raffaello, chi tantu isco chi los connoschides, faeddamus de àteru. E m'at fatu iscobèrrere su retablo chi b'est in sa in sa creja de Santa Maria de su Regnu de Àrdara o sa Basilica de Bisarcio, de Sant'Antiogu de Bisarcio, e deo so adduradu ispantadu e tando, sigomente sa Sardigna est meravizosa, ma no est fata solu de mare, de costas meravizosas, de mare cristallinu e limpidu, ma est fata de s'istoria chi an lassadu sos babbos e sas mamas nostras. E tando custa Ave Maria chi est sas raighinas de ispiritualidade chi andat, segundu a mie, oltre, oltre a sa religione cattolica, a sas crejas, e infatti b'apo crefidu porrere ponnere sa natura, sos nuraghes e poi certu sas crejas. Deus ti salve Maria, chi ses de grascias piena, de grascias ses sa vena, ei sa currente. De grascias ses sa vena ei sa currente Su Deus onnipotente Cun tegus est bistadu Pro chi ti at preservadu Immaculada Pro chi ti at preservadu Immaculada. isposa, mama, fiza e isposa de su Segnore. Mama, fiza e isposa de su Segnore, beneitu su fiore chi est fruttu de su sinu, Gesùs fiore divinu, Segnore nostru, Gesùs fiore divinu, Segnore nostru. Pregade a Fizu 'ostru pro nois peccadores, chi totu sos errores nos perdonet, chi totu sos errores nos perdonet, e-i sa grascia nos donet in vida e in sa morte e-i sa diciosa sorte in paradisu e-i sa diciosa sorte in paradisu. Emanuele est unu professore de storia dell'arte e bonassortaos sos pitzinnos chi lu l'ana comente professore ca ecco bos l'at nau non b'at petzi Michelangelo o insomma cosas chi depimus ischire pro caridade ca sun a beru ascusojos de s'arte nostra ma in Sardigna nd'amus bellas cantu e fortzis fintzas prus de cussas pro sa Sardigna no e duncas Pessaebos a Emanuele chi in iscola contat de sas bellesas e de sos ascusòrgios de s'arte sarda e e custa fortzis fintzas custu de istudiare, de ischire, de imparare sa bellesa si biet in totu su chi faghet no? Deo deo creo chi connoschere e imparare siat unu dovere A mie, deo dae tantos annos tribaglio, insegno in sa in s'Universidade de sa Terza Edade de Casteddu e apo tentu comente istudente, tra virgolette comente si narat, unu giornalista de mannu importu, Ottorino Mastino, chi est su babbu de su rettore de Tàtari eccetera. E deo l'apo tentu chi teniat norantabattor o norantachimb'annos e deo li naraia, ma professor Mastino, deo ite li poto imparare? E issu m'at nadu, Emanuele. De imparare bi nd'at sempre, unu pagu proite mi nde so immentrigadu e unu pagu proite non si podet ischire totu e custa est una cosa tropu tropu importante e tando connoschere e biere cale sun sos cuntatos chi chi bi sun istados e chi si poden agatare in tempos de oe puru est una cosa, non semus settoriales in calascios abertos e serrados, est totu una connoschentzia chi si ammescurat una cosa cun s'atera. E tando sicomente Emanuele nos at cherfiu fagher fintzas unu benevènniu particulare, inoghe semus in sos giardinos pùblicos de Casteddu, semus a pagu tretu dae sa Galleria de Arte, non podiat èssere diversamente, però issu oje est bènniu acumpanzadu dae unu amicu suo chi sonat chin issu e duncas nos faghet fintzas custu bellu regalu, nos faghet intèndere sa voche sua acumpanzada, naranos tue da chie est acumpanzada sa voche e gai bos faghimus intender fintzas goi in estemporanea comente si nat in diretta Emanuele chi cantat e. M'accumpagnat Mattia Murru, chi est un'amigu meu dae tantu tempus, collaboramus dae tempus meda, est de Sindia issu ed est ed est bravu meda, est bistadu at istudiadu cun cun Lorenzo Chessa in s'iscola 'e Macumere de sonette, ma tenet sa passione de de custu sonu e umpare faghimus sos cantigos propriu pessande a sas carateristicas de sos cantigos chi chi preparamus pro sos ispettaculos chi fatto. Deu cantu cun disigiu po s'allirgai su coru, su cantu est de prestigiu de Sardigna tesoru. Trallallera allera allera allallera trallallera allairella rillella. Sa candela nd'istudu po si tocai sa manu, si portu su saludu de totu Campidanu. Trallallera allera allera allallera trallallera allairella rillella. Sa tua bellesa rara e traditzioni potenti, ses tui Sardigna cara, terra de grandu genti. Trallallera allera allera allallera, trallallera allairella rillella, e trallallera allera allera allallera, trallallera allairella rillella, trallallera allera allera allallera, trallallera allairella rillella. Ello it'est custa cosa chi totu mi sunu nende, Nachi ti ses cojuende, nachi ti ses cojuende, nachi ti ses cojuende cun Babbareddu Biosa, tigri tigri dan tigri da, tigri tigri dan tigri da, tigri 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 dan tigri da. Sorte manna sa ch'at fatu chi mai sa mezus no, atentzione però, no ti lu furet su 'atu, o calchi omine distrattu li ponzat su pe passende, na chi ti ses cojuende, na chi ti ses cojuende, na chi ti ses cojuende cun Babbareddu Biosa, a l'ischides una cosa chi totu mi sunu nende, na chi ti ses cojuende, na chi ti ses cojuende, na chi ti ses cojuende cun Babbareddu Biosa, digiri digiri dan digiri da, digiri digiri dan digiri da, digiri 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 dan digiri da. Hey ya! Su baddu anticu chi la minna badda Cuddu steddu ch'aia in cori chi da dogna sera sonniat cuia L'aiat tandu in la mimoria da candu era minori Chistu cantu chi mamma soia canta cun boci lena chi finiat da lu cori Li steddi e li minori impareti la badda Pai chi si no so baddadori istentani a cuia Li steddi e li minori impareti la badda Pai chi si no so baddadori istentani a cuia. Beh, Emanuè, ite ti depo narrer, cioè est istada est istadu unu manzanu profetosu, bellu, custa bella negossiada chi nos amus fatu e so cuntenta fintzas de aer fatu conno de t'aer fatu connoschere a a sa zente chi nos sichit, chi no est mancu paca e a beru ti torro gràssias ca nos as apertu unu mundu de bellesa, de cantu, de traditziones e sicundu a mene nd'amus tropu bisonzu de custas cosas, nd'aiabamus bisonzu prima ma fortzis como de prus puru. Gratzie, gratzie a tie Maria Antonietta, m'at fatu tropu piaghere, sezis bennidos a m'agatare in sa cittadina, in sa tzittade mia e deo cun Nugoro tenzo unu ligame forte meda, dogn'annu a su mancus una gita cun s'iscola a Domo de Grassia, al MAN e a su museu su museu etnografico non podet mancare mai e tando mi faghet piaghere de intrare in sas domos de sos nugoresos e no solu e cun cun cussu chi deo fatto cun umiltade proite deo penso sempre chi tantu semus totus uguales e deo isco poto ischire faghere una cosa ma no isco acontzare unu rubinete e dognunu a dognunu s'arte sua e però sa cosa bella est chi custa Sardigna depet esser tenta sempre pius in altu e e la cumpartire cun totus.